Video kali ini kita mau nyari inspirasi. Alam sudah menyediakan semua. Kita cari lagi di tempat lain. Ada pohon gede banget. Di sini ada nih, keren banget ini, udah seperti terarium. Ini saya nggak tahu jenis mosnya apa, kayaknya sih mos darat. Coba kita ambil sedikit kayak gini. Kayak gini teman-teman. Ini ada pohon pakis, kayaknya ada pohon kedaka juga nih, kedaka atau kedaka apa. Ini keren banget. Ini keren banget. Alam sudah menyediakan semua. Ini inspirasi juga buat kita bikin terarium. Kalau terarium juga bisa. Ini udah ada yang bolong. Keren banget. Ini pohonnya gede, gede banget. Nggak tahu usianya berapa tahun. Ini juga ada. Ini kayaknya sama, ini jenisnya. Nah, ini di tanah. Ini lumut di tanah, ini tanah. Tapi ini bagus banget. Mungkin kita ambil dari sini. Keren. Oke teman-teman, videonya udah dulu. Semoga teman-teman dapat inspirasi dari video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.